Bienvenidos a un lugar lleno de historia y naturaleza. Hoy conoceremos el Julia Davis Park. Este parque, fundado en 1907, es uno de los más antiguos y queridos de la ciudad. Aquí puedes disfrutar de tranquilos paseos, andar en bicicleta o simplemente relajarte al aire libre. Con sus paisajes espectaculares y su conexión con el río Boise, es un verdadero oasis natural en medio de la ciudad. Este parque es el lugar perfecto para pasar el día en compañía, disfrutar de un picnic o simplemente perderte en la belleza de la naturaleza. Así que si buscas un espacio donde la tranquilidad y la historia se unen, Julia Davis Park es el lugar para ti.